kuza kumviza IP yanjye izuba disponible le 16 ou le 17 ou le 18 on sait jamais ma plateforme atandukanye and le 20 aussi izuba disponible sur YouTube donc mwese ndabatumiye ndabasavye Yes, bakunze ba Yakin TV meze gute meze fresh je ndameze neza cyane ndameze kurusana ni Arsira Kimiko za Yakin TV Burundi behind camera ni Pass Classic ibubafu bwanje ndikomeye n'igihanga mu muziki w'u Burundi muramuzi cyane ni La Vache originale iruhande yiwe naho ndi kumwe na mugenzanje mu journaliste mugenzanje kuva Teacher Prince kuva muri Amahori wacu ya ngomba ndabaramutse kwanza Alvin Fizumifitura kuma muki umeze fresh musaza tubona yuko umunezero ari wose mugihe uvuye guperforminga muri show novuga ko yateguwe na DJ Paul ya show tuvuga ya Chameleone ndashimye cyane kumva naje kurira kanoti sinashobora akazi kanzanye ngabazi ko nigijya kanoti niyoza kuryoherwa ni Alvin Fizumifitura kunze kubona yemera cyane mu bintu bijanye na kanoti nyimba atari banga Alvin yagurutse ku mafaranga na gute ku maronda ngana gute oya Jonah Jones usichonzi kabisa nuko je suis là pour travailler kandi cyane waberewe cyane Alvin merci beaucoup ama ugerageje kuraba kuntu wari witeguye kugira ngo ushobore guperforminga mino show ukaraba nuko abantu bakwakiye muri rusange ubona hari ari ki wishimira c'est très bien j'ai bien kiffé nabikuze cyane nakunze public twafashanyije turaririmba bien c'était bien donc ndashimye cyane kabisa c'était très bien shout out kabisa mwese Alvin Smith ndagushimira cyane niba tugerageza kwibutsa na abakunzi bawe n'abakunzi b'umuziki ndi muri rusange ko EP yawe iri hafi cyane kuza bayirindirana igishika ya je vous invite tous kuza kumviza IP yanjye izuba disponible le 16 ou le 17 ou le 18 on sait jamais ma plateforme atandukanye and le 20 aussi izuba disponible sur YouTube donc mwese ndabatumiye ndabasavye kuza kumviza IP yanjye uzo mukosi cyane abashoboye kuba ngaha mwino show n'abatashoboye kwashika tuzobereka yashoboye guperforminga imwe mu ndirimbo ziwe yo no kwita bonus itwa Jegeza bro urarushe cyane ariko nagusaba akantu gatoya mwitira kapera kuri Jegeza nirasohoka naga nayirimbye kugira ngo iryohere abantu gusa lundi dukoranye zogira freestyle bose asante sana tugushimire basi merci beaucoup yes gato Alvin Smith nibaza yuko no mustasanzwe navuga yuko urumwe mu baririmbyi canke mu bahanzi mu rundi rurimi tuvuga yuko watumiye mu giteramo cy'uno munsi arabanzi benshi bakora neza mu Burundi ariko kuba watumiye mu giteramo kidasanzwe umunsi na DJ Paul augiye kubona na kuri stage imwe na Mayanja canke DJ Chameleone wavyumvise gute neza tu sais lui mon legend moi je le connais depuis quand j'étais petit tukija ma salle de cinéma tunaona mama loda nous étions encore petits hein Chane ça fait un bail c'est des années mon pote Kera Chane donc lui c'est le meilleur des meilleurs legend je le respecte angazi nyuma se mu mugabo wa comedy ndetse no kuririmba uravye ndetse no kina marere sivyo ugeraze uravye ntambwe ugeze kuno munsi bibaza yuko ari ikintu vyongera mu buzima bwa bisi yose nashashe no munsi kuba aho ugeze uravye abantu bari bahagaze imbere yawe abo bari imbere bariko barakuraba uyumva gute cyangwa muri carrière yawe umvira ko nigiki twakwitegiki muri kazoza cyangwa vuba cyane gose muri carrière yawe. C'était très bien, sur scène c'était très bien, j'ai aimé la performance, c'est pas quoi, public aussi, j'ai bien kiffé. Vyose nabikunze, ahubwo Paul yubawe ko ashoboye kuorganiza ikintu nk'iki, Crystal Event yubawe cyane. C'est ce que je peux dire pour le moment. And about Samarere, donc ikintu kiwe cyose kiba gikomeye. Sinovuga ngo urumva ibidi no busi vyari special, muta vyose biba bi special vyose. Gato yanguko nashani ko ameze DJ Paulin yubawe arakora ibintu bya bien
yego gatoya nkuko mugenzi wanje bivuze turazi ko ari ipisha rwo ategura kandi vuba cyane tariki 16 zo yamaze gusohoka kandi bakari mu kwitaba kunyatuje atarongera muri kimana cyane iyo zakuro Amashuri Alves